Hello Bayap song han hai lam se video nong no ani te kaisa katal video no tuwi ka khayna video no nai thok jaga nahi nei te nai thok ja khang kyan channel no like comment share ok te subscribe ro bukhai ti Bayap song no ani bas kang ni video no gi mang khanam bo khoksa sikli bini Mwnai Sanjana Debbarma te para angkha khwai district Kolonpur ni bo cervical cancer mansak bai bini langma belai no kosto ongoi tongkha bo sal brum brum no hamya bai kosto khai ma tongman jotono na di bidin bisingte bisike kosto ongoi tongmani bo khar susu kaboi tongmani jotono nogoi mano he de bana sung jotono saimano sinti prasaro bisik se bigraja aboni bisingo bo amti ha kotor ruk manma bai bi mano kalai tongkha bini buma bu phasong aboni bagano borok sini lukurogni thani belai no kaisa bisas khydi bo sung lukurogno kisa chubanani bagwi borok jate Bayap song no nugi makhana screen no gp number by te contact number botongo jotono personal likhe bong no contact khai sawa kholai rang ro nang kam likhabure manu tei norok judi hamjagwi te bo rang na nike direct gp phano payment khairi mano Bayap song tei Bayap song no cervical cancer ni baksa ba meaning saimya na eba tamo rok abo saimyang tongkhana gangke ang norong no video no tebo paya saknai tongdi ang full explain khai sanai abo tam tei ing tei tamni bagwi abo no Bayap song o cervical cancer ni bini sign rok ang koyekta je buji man abrong no nang saiknar wono tei jodi amtui hai symptoms rok norok ongoi tongkhangke kisa doctor bai consult nanani nango eba najanani nango tamni kangke sung boi thing saimano sung kisa misala chu na fiaba aboni bisingo olota mongno abo sung saimi aboni bagai sung amtui hai symptoms rok ongoi tongkhangke sung sakani je am babu songno eba ni jini borok rokno sung sawoi doctor bai najanani nango gangke o cervical cancer manjagmani pulani symptoms rok ke amtui rok khabo ngoni sawo sung buri rok monthly periods mangkhangke aje monthly periods mamani wo sung 7 din rok mano eba baksa kabang mano to fiaba 7 din mamano bising phono sung kom ke thirok phayo ojun amti kherok tai fiaba amti cervical cancer nani thangteni hingangke belai no kabang ke over bleeding phayo eba thik kabang ka phayo tei sini borongni ajem asol men rogobo belai no sanai andi periods umphuru tei aboni kari bo sung A to Z haipu rogobo amti haipu rogobo belai over ke samani amti kuno ongui maya amti haike samani aboni bisingti bo ungo te abon bade bo sung khikor rogo sajaknai tei bisma rok belai no over ke samani hanyo samung khaye bisma bai abo sama haya daily no bisma sai tongo khikrok sai tongo amtui rong tonghangke dati no doctor bai najanani bagwi te Bayap song sung haji je chukma sung khoksa khoknwi phunangkha eba 100-200 phunang thing sung kisa misa chubalaiwnw jate chino Mwnai Sanjana bo bini o je ruk hamya bo dati no phatar hase thangai naijagwi hami phaimna tikhe tamningke bini bo imang khangmara tongna buya baksa kaham kwrwng ke poriwi kaham kwrwng ke tongna jatokha tongnani aboni bagwi jotono sung Bayap song kisa misa chubalaiwnw chini Mwnai Sanjana no aboni Bayap song no ano video no chajakhangke like rok comment rok share rok khaiyi tamningke desa share khaimansak asino chini Mwnai Sanjana no help khainani bagwi joto chini lukurog nungmana tikhe o video no naithojakhangke like rok comment rok subscribe khaidi je ani channel no subscribe khaijakrong kha khaina ani channel no chajakhangke subscribe rok bo khairuwano hini jotono no hambai।